געוואלדיג, אונז האלט מיר דא ביי די משנה דף פ א עמוד ב', לעילוי נשמת חיים אברהם שמריך בן ישראל דוד. זאגט די הייליגע משנה, אונז זעמיר דא אינעם נושא פון אותו ואת בנו, דאס איז די נאמען פון די פרק. די איסור פון אותו ואת בנו איז צו שעכטן א מאמע מיט, אדער א טאטע מיט איר קינד, די זעלבע טאג. השוחט ונמצא טריפה. וואס איז אויב איינער געשאכטן און עס האט זיך אויסגעשטעלט אז די בהמה איז געווען א טריפה? אדער השוחט לעבודה זרה, והשוחט פרת חטאת, דאס איז פאר די פרה אדומה, ושור הנסקל וואס איז אסור בהנאה, מען טאר נישט עסן די פלייש, ועגלה ערופה דאס איז אויך אסור בהנאה. רבי שמעון פוטר אויב נאכדעם וועט ער שעכטן די קינד, אדער די אמת איז רבי שמעון פטר'ט סיי צו די ערשטע איז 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 די אלע ענינים, און סיי צו די צווייטע איז די אלע ענינים. פארוואס? אונז ווייס מיר שוין, ווייל אונז האבן געזען אין די גמרא פריער, רבי שמעון האלט אז שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. איז אויב שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, אויב דו האסט גע'שחט'ן א שור הנסקל, וואס דאס איז אסור בהנאה, אדער א עגלה ערופה וואס איז אסור בהנאה, אדער לעבודה זרה וואס איז אסור בהנאה, איז דעמאלטס איז עס א שחיטה שאינה ראויה. ס'איז, מ'קען נישט עסן די פלייש, דאס הייסט נישט קיין שחיטה. מילא לויט רבי שמעון הייסט עס נישט קיין שחיטה, און וועגן דעם, יעצט אויב דו שעכטסט נאכדעם בנו איז איז דאס די ערשטע שחיטה וואס דו טוסט היינט. וחכמים מחייבים, ווייל זיי האלטן אז שחיטה שאינה ראויה איז יא שמה שחיטה. השוחט ונתנוולה בידו, וואס איז אויב איינער שעכט און ס'ווערט נבילה? פשט איז אז נישט אז ס'ווערט נבילה, אז אז ס'ווערט נישט קיין שחיטה. אז לאמיר זאגן אז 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 לאמיר זאגן די בהמה האט זיך גערוקט אינמיטן די שחיטה, און יעצט איז עס נבילה ווייל ס'איז נישט קיין כשר'ע שחיטה. איז והנוחה והמעקד, איינער וואס רייסט אויס די סימנים און ער שעכט עס נישט ווי א מענטש, איז דעמאלטס פטור משום אותו ואת בנו, ווייל די ערשטע איז נישט געווען קיין שחיטה. איך ווייס נישט קיין נפקא מינה אויב דאס געשעט ביי די ערשטע אדער ביי די צווייטע. איז נאר דא געווען היינט איין שחיטה, נישט געווען קיין צוויי שחיטות. אמר רבי שמעון בן לקיש לא שנו אלא ששחט ראשון לעבודה זרה ושני לשולחנו. לא שנו אז מ'איז חייב לויט די חכמים אז אותו ואת בנו. אונז זעמיר די חכמים. און אונז האלטן נישט ווי רבי שמעון. אונז האלטן שחיטה שאינה ראויה איז שמה שחיטה. איז אויב איז איינער וואס איז שוחט לעבודה זרה איז חייב. דאס איז נאר אין וואסערע case? ששחט ראשון לעבודה זרה ושני לשולחנו. אבל ראשון לשולחנו ושני לעבודה זרה פטור דקם ליה בדרבה מיניה. ער זאגט עפעס זייער simple. ער זאגט ווען עסטו זיין חייב מלקות אלס אותו ואת בנו. דאס איז נאר ווען דו האסט גע'שחט'ן די ערשטע פאר עבודה זרה, און די צווייטע שעכטסטו פאר סאפער, ווייל דעמאלטס, שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה, פאר די ערשטע ביסטו מחיוב מיתה, ווייל דו האסט גע'שחט'ן עבודה זרה, און די צווייטע ביסטו חייב מלקות. אבער אויב דו האסט גע'שחט'ן די ערשטע פאר סאפער, און יעצט שעכטסטו די צווייטע פאר עבודה זרה, דעמאלטס וועסטו זיין פטור אלץ אותו ואת בנו. פארוואס וועסטו זיין פטור אלץ אותו ואת בנו? זאגט ער דאך אלס קם ליה בדרבה מיניה, ווייל היות בשעת'ן שעכטן די צווייטע ביסטו געווארן מחיוב מיתה, פארוואס ווייל דו ביסט א שוחט לעבודה זרה, דאס איז איינע פון די עבודות וואס מ'איז חייב מיתה, איז אויב אזוי איז קם ליה בדרבה מיניה, און אוודאי על פי ההלכה ביסטו דא אויך עובר אויף אותו ואת בנו, אבער מלקות קענסטו נישט באקומען אלס קם ליה בדרבה מיניה. זאגט אים רבי יוחנן, נו, באמת? זוי אפילו תינוק של בית רבן יודעין אותה, דאס יעדע קינד אין חדר ווייסט דאס, אלא. די חידוש איז אזוי, אז פעמים שאפילו שוחט ראשון לשולחנו ושני לעבודה זרה, וואס די הלכה איז אז בדרך כלל איז קם ליה בדרבה מיניה, נאך אלץ קען ער זיין חייב מלקות, כגון, דאתרא ביה משום אותו ואת בנו ולא אתרא ביה משום עבודה זרה. אה, רבי שמעון, יא, איז דא, גייט זיך אויסשטעלן מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. לאמיר פארציילן די מעשה. ערשט, let's take one thing out of the way, דאס איז אז אונז פסק'נען ווי די רבנן אז אפילו שחיטה שאינה ראויה איז יא שמה שחיטה, און וועגן דעם איז חייב אותו ואת בנו אפילו ביי שחיטה שאינה ראויה. פיין. ס'איז נישט קיין חילוק וועלכע שחיטה איז געווען קודם, צו ס'איז געווען די עבודה זרה איז געווען קודם, צו די עבודה זרה איז געווען צווייט. אדער צו די, לאמיר רעדן פון א שור הנסקל. איין, ער שעכט א שור הנסקל. איז צו די מאמע איז א שור הנסקל צו די קינד איז א שור הנסקל, אין ביידע cases לויט רבי שמעון איז נישט דא קיין אותו ואת בנו, און אין ביידע cases לויט די חכמים איז יא דא אותו ואת בנו. ווייל שחיטה שאינה ראויה שמה שחיטה לויט די חכמים. פיין. Having that said, איצט איז אזוי, אויב איינער האט געשחט'ן פאר סאפער, און נאכדעם האט ער געשחט'ן עבודה זרה, לויט די חכמים איז ער עובר אותו ואת בנו אויף די צווייטע, אויף די בנו, אפילו עס איז עבודה זרה, ער גייט נאר נישט באקומען קיין מלקות, he is getting away with it technically, פארוואס? ווייל ס'איז דא א כלל פון קם ליה בדרבה מיניה, און היות ער שחט לעבודה זרה און איז געווארן מחיוב עבודה זרה די זעלבע second וואס איז געווארן מחיוב מלקות אותו ואת בנו, איז דא א כלל פון קם ליה בדרבה מיניה, ער גייט נאר באקומען די מיתה נישט דאס. זאגט אבער רבי יוחנן, נאך אלץ, ס'איז דא א אופן ווי ער גייט יא באקומען מלקות. און דאס, תינוק של בית רבן ווייסן דאס נישט. וואס איז דאס? דאס איז אזוי. די עדים וואס שטייען דארט, זיי געבן אים נישט קיין התראה פאר עבודה זרה. לאמיר זאגן זיי ווייסן נישט ער טוט לשם עבודה זרה. וואס יהיה מה שיהיה. so די עדים, אדער זיי ווייסן און זיי האבן נישט געגעבן. so די עדים געבן אים נאר התראה אלס אותו ואת בנו. יעצט איז so קם ליה בדרבה מיניה נישט דא, ווייל הרג'נען גייט מען אים נישט, מחיוב מיתה איז ער נישט, אויב אזוי גייט מען אים יא געבן מלקות אפילו ער האט גע'שחט'ן א שאינו עבודה זרה. פיין, דאס דאס איז רבי יוחנן'ס חידוש. רבי שמעון בן לקיש דינגט זיך. רבי שמעון בן לקיש אמר, כיוון דאתרו ביה פטור, אויב כיוון דכי אתרו ביה פטור, אויב מען וואלט אים געגעבן התראה וואלט ער געווען פטור, איז כדלא אתרו ביה נמי פטור. איז אויב אזוי אן התראה איז ער אויכעט פטור ואז לטעמיה דכי רב דימי אמר חייבי מיתה שוגגין וחייבי מלקות שוגגין ודבר אחר. יא, וואס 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 איז די מעשה דא? אזוי, אז יא, רבי יוחנן בן חייב ריש לקיש מפוטר. רבי יוחנן בן חייב דא לא אסרי בוי, כשלא מפוטר, כיוון דכי אסרי ביה פטור כדלא אתרו ביה נמי פטור. so, וואס איז די מחלוקת דא? די מחלוקת איז אז איינער האט עובר געווען א א חייבי מלקות שוגג ודבר אחר, right? וואס האט ער דא געטון? חייבי מיתות שוגג וחייבי מלקות שוגג ודבר אחר. so, דער מענטש האט האט באקומען מלקות. יא? לאמיך זען. יא, I'm sorry פאר די דאס. so די מעשה איז אזוי, איינער וואס האט אדער א חיוב מלקות אדער א חיוב מיתה ודבר אחר, right? so אין אזא case, ער האט עפעס וואס וואס ער ער איז א חיוב מלקות שוגגין, דאס מיינט, חיוב מלקות שוגגין מיינט אז ער איז חייב מלקות אבער האט נישט באקומען קיין התראה, so מלקות קען מען אים נישט געבן. אבער ער האט אויכעט ער האט אויכעט א דבר אחר. וואס איז דער דבר אחר? דער דבר אחר איז אן אנדערע חיוב. ער האט נאך א חיוב, וואס מצד יענץ קען מען אים מחייב זיין, אבער מען גייט נישט מחייב זיין ביידע. so אין א case ווי ווען ער האט ווען התראה אויף ביידע, קען מען נישט קען מען אים נישט מחייב זיין אויף ביידע. לאמיר זאגן א case ווי ער איז חייב סיי מיתה און סיי און סיי און סיי מלקות, אדער סיי מיתה און סיי ממון. לאמיר זאגן ער איז חייב סיי מיתה און סיי ממון, וואס דעמאלטס די הלכה איז אז קם ליה בדרבה מיניה. אדער ער חייב מלקות און ממון, וואס דעמאלטס די כלל איז אינו לוקה ומשלם, און ער האט נישט קיין התראה אויף און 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 ער האט נישט קיין התראה, איז דעמאלטס איז דאס איז האסטו ווייטער די זעלבע מחלוקת, רבי יוחנן האלט אז אויב האסטו נישט קיין התראה אויף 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 די אויב האסטו נישט קיין התראה אויף איינע פון זיי איז דעמאלטס גייט איז די other thing kicks in, די זעלבע מחלוקת מיר געהאט דא, אז אויב לאמיר זאגן איז דא קם ליה בדרבה מיניה אין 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 די case פון אותו ואת בנו אין די עבודה זרה, איז רבי יוחנן האלט אז אויב האט ער נישט באקומען קיין התראה איז ער חייב, דאס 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 אין די לשון דא הייסט חיוב מיתה ודבר אחר, ער איז חייב מיתה ודבר אחר אין אותו ואת בנו, און אויף אותו ואת בנו קען מען אים מחייב זיין, נאר אויף די מיתה נישט, און ביידע צוזאמען, ווען ווען עס וואלט געווען ביידע התראה וואלט מען אים געגעבן די מיתה, וואלט די אותו ואת בנו wouldn't have kicked in, יעצט אז ס'איז דא אז ס'איז נישט דא קיין התראה אויף די מיתה. איז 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 ער חייב אויף די דבר אחר אדער נישט? לויט רבי יוחנן יא לויט ריש לקיש נישט. איז בעצם די זעלבע מחלוקת צוויי מאל. זאגט גמרא וצריכא. פארוואס? די אשמועינן בהא בהא קאמר ר' שמעון בן לקיש אף בהא בהא אימא מודה ליה דרבי יוחנן ואי איתמר בהא בהא קאמר רבי יוחנן אף בהא אימא מודה ליה דריש לקיש. וואס? וואס? יא. איין מינוט. So again, so די גמרא מאכט א צריכותא. So די די רשי איז מסביר די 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 אז די די הלכה וואס וואס רבי יוחנן ריש לקיש זאגן וואס דאס איז די base וואס דאס איז די אנדערע יא ס'דא דא אותו ואת בנו לאמיר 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 לייגן אין איין זייט עבודה זרה און אותו ואת בנו דאס איז אונזער case יא דאס איז דאס איז case study number one ווי דא איז דא מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש איז נישט דא קיין התראה אויף די עבודה זרה צו איז דא מלקות אויף די אותו ואת בנו און נאכדעם איז דא איינער וואס איז חייב לאמיר זאגן ער איז חייב מיתה און ממון יא איינער וואס איז חייב מיתה און ממון און און דארט איז דא דאס איז מחלוקת number two. זאגט די גמרא אז מען דארף האבן ביידע, אין ביידע cases האלט רבי יוחנן ווי ס'איז נישטא קיין התראה אויף די מיתה גייט ער באקומען די אנדערע עונש צו ס'איז ממון אדער מלקות, און דא צו ס'איז ממון אדער יעצט איז אזוי, זאגט די גמרא ווען איך האב ווען נאר דארט ווי מען רעדט וועגן די מיתה און די ממון, דארט הער איך אז דארט דארט קען איך הערן אז לאמיר זען די צריכותא אינעווייניג. אי אשמעינן בהא בהא קאמר ר' שמעון בן לקיש, דא האלט רבי שמעון בן לקיש אז מ'איז פטור, פארוואס? ווייל דא זענען זיי ביידע אויף די גוף פונעם מענטש, א מענטש וואס קומט אים סיי פאר די זעלבע מעשה, קומט אים סיי צו שטארבן און סיי מלקות, איז דעמאלטס זאגט רבי שמעון בן לקיש it never kicks in, ווייל היות מצד די עבירה איז דא דא א חיוב מיתה, איז די מלקות never shows up. איז וועגן דעם צו איז יא דא התראה פאר די מלקות און נישט דא התראה פאר די מלקות איז irrelevant, because it gets cancelled out ווייל ביידע קומען אן אין די זעלבע פלאץ, מיתה און מלקות affect ן די זעלבע פלאץ, אבער מיתה און ממון affect ן נישט די זעלבע פלאץ, איינס affect די bank account און איינס affect די מענטש. איז אפשר אין אזא case וועט ער מודה זיין היות בעצם איז עס אפגעטיילט די צוויי אנדערע חיובים, איז וועגן דעם אויב האט ער נישט באקומען קיין התראה פאר די מיתה איז דעמאלטס איז די חיוב ממון איז במקומו עומדת און אזוי ווי רבי יוחנן. און ווען ס'שטייט ווען נאר דארט וואלט דווקא רבי יוחנן זאגט עס דארט דא איז מוציא ריש לקיש. דאס איז די צריכותא. Okay. זאגט די גמרא, ופרת חטאת שחיטה שאינה ראויה, שחיטת חטאת איז א שחיטה שאינה ראויה, שחיטת פרת חטאת איז א פרה אדומה. והתניא רבי שמעון אומר פרה מטמאה טומאת אוכלין, א פרה הייסט יא א אוכל, פרה אדומה הייסט אוכל אפילו קיינער גייט נישט עסן, פארוואס הואיל והיתה לשעת הכושר? ווייל מען קען עס אויסלייזן און מען קען עס עסן, ואמר רבי שמעון בן לקיש אמר רבי שמעון, פרה נפדית על גבי מערכתה, אויב מען טרעפט א בעסערע פרה אדומה קען מען, אפילו מען האט שוין געהאט גע'שחט'ן די פרה אדומה, קען מען עס אויסלייזן, און דאס וועט ווערן חולין און מען קען נעמען א צווייטע פרה אדומה. אויב אזוי איז פרה אדומה, פון דעם פאקט אז רבי שמעון האלט אז ס'איז מטמא טומאת אוכלין מיינט עס אז די שחיטה האט אויפגעטון אז ס'ווערט א אוכל. איז אויב רבי שמעון קוקט אן פרה אדומה אלס א אוכל און מיט דעם איז מטמא טומאת אוכלין, איז אוודאי איז א שחיטה ראויה. וואס איך נעם עס אפילו על גבי מערכתה. איז אויב אזוי פארוואס איז פרה אדומה מיט די ליסט מיט עגלה ערופה? פרה אדומה איז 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 נבד אויב היות ס'איז נפדית על גבי מערכתה איז מטמא טומאת אוכלין, איז אויב אזוי איז עס א שחיטה ראויה. אמר רבי שמעון בר אבא אמר רבי יוחנן פרת חטאת אינה משנה. שניידט ארויס פון די משנה. אמר רבי עגלה ערופה לאו שחיטה ראויה והתנן. נמצא ההורג עד שלא טהרה העגלה. אויב מ'האט געטראפן די perpetrator, יא וואס איז א עגלה ערופה איז אז מ'טרעפט נישט, לא ידענו מה היה לו, איז אונז ווייסט מען נישט וואס איז געשען מיט דעם מיט דעם מיט דעם perpetrator. יא איינער שטארבט אינדרויסן פון שטאט און מ'ווייסט נישט ווער ס'האט אים געהארגעט איז דא א גאנצע ceremony ווי מ'הארגעט מ'טשאפט אפ די קאפ פון די עגלה. די הלכה איז אז אויב מ'טרעפט דעם דעם רוצח פאר מ'טוט עס איז דעמאלטס זאל די זאל זאל די עגלה גיין לעבן געזונטערהייט לייכט אין גן עדן. און ער דארף נישט לייכט אין גן עדן ער קען פאשן יא. די תוספות רבי ביידע. אמר רבי שמעון בן לקיש משום רבי ינאי. איז אויב אזוי זעהט מען דא, יא אבער דאס איז נאר פאר די עריפה נישט נאך די עריפה. איין רגע, איך פארשטיי נישט, איך נישט כשר צו שעכטן. Obviously וואס איז דא געשען איז אזוי. בקיצור, איך האב נישט גוט פארשטאנען. מען רעדט נישט דא אין א case מען האט אפגעטשאפט די קאפ, וועגן אפטשאפן די קאפ איז נישט קיין שחיטה. מען רעדט דא אין א case ווי איינער, מען האט גענומען א עגלה ערופה מען האט אים געשאכטן ווען ער איז געווען, ער וואלט נאך פאר, פשט איז אזוי, היינט איז מאנטאג, היינט גייט זיין די גרויסע ceremony פון עגלה ערופה, א שעה פאר די ceremony האב איך אים געשאכטן. יעצט ער בעצם איז אסור בהנאה, עגלה ערופה איז אסור בהנאה, אבער די גמרא זאגט אז עגלה ערופה איז נאר אסור בהנאה נאך די ceremony, נישט פאר די ceremony. נאך די ceremony טאר ער עס נישט עסן ווייל מען האקט אפ די קאפ. גערעכט, אבער again, אונז האבן פארשטאנען אין די הוה אמינא אז ער איז אסור בהנאה אפילו פארדעם, ווייל ער איז שוין א עגלה ערופה. זאגט און די גמרא proof ט אז אויב מען טרעפט יעצט דעם רוצח קען ער גיין פאשן. איז אויב אזוי בשעת דעם ביז די second וואס דו האסט אפגעטשאפט די קאפ איז ער בעצם איז ער נישט אסור בהנאה. איז אויב אזוי זאגט די גמרא okay דאס איז דאך נאך די ראש נאנט פון די משנה. איז אמר רבי שמעון לקיש אמר רבי ינאי עגלה ערופה אינה משנה. ומי אמר רבי ינאי הכי? ואמר רבי ינאי גוויל שמעתי בה ושכחתי. ונזמי חבריי לומר ירידתו לנחל איתן אוסרתה. אה, זאגט די גמרא רבי ינאי אליין זאגט נישט אזוי, ווייל רבי ינאי זאגט איך האב געהערט, איך האב א קבלה, איך געדענק נישט פונקטליך וואס ס'איז, אבער איך האב א קבלה ווען ער ווערט אסור בהנאה, ער ווערט נישט אסור בהנאה ווען מ'טשאפט אים אפ די קאפ, ער ווערט אסור בהנאה at a certain point ווען ער לעבט נאך, איז אויב אזוי זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וואלט ער געדארפט זאגן ואם איתא לישנא כאן קודם ירידה כאן לאחר ירידה. איז רבי ינאי וואלט געדארפט זאגן זייער simple, אז ווען איז עגלה ערופה יוצא בעדה קודם לירידתו לנחל איתן, ווען ווען ווערט ער אסור בהנאה וואס at that point איז אויב איך שעכט אים איז ער אסור בהנאה, רבי שמעון האט האלטן אז שחיטה שאינה ראויה איז לא שמה שחיטה, איז לאחר ירידתו לנחל איתן, איז אויב אזוי בעצם איז דא א perfect תירוץ ווי מען קען אלעס לייגן אין פלאץ און מען דארף נישט ארויספליקן דעם עגלה ערופה פון די משנה. Right? ווייל עס איז דא א point אין די עגלה ערופה'ס לעבן וואס ער ווערט אסור בהנאה, און דאס איז ירידתו לנחל איתן, אויב אזוי קען עס שטימען אין די משנה. אמר ר' פנחס בריה דרבי אמי אנן משמיה דרבי שמעון לקיש מתנינן לה, עגלה ערופה אינה משנה. פיין, רבי שמעון לקיש איז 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 רבי שמעון לקיש זאגט אזוי אז אז נישט בשם רבי ינאי. טאקע לויט רבי ינאי, ירידתו לנחל איתן אוסרתה, און וועגן דעם איז דעמאלטס וועט ער שוין זיין אסור בהנאה לעבעדיגערהייט. אזוי האלט רבי ינאי. אבער ריש לקיש האלט נישט אזוי. וואס זאלסטו טון? ריש לקיש האלט אז תצא ותרעה בעדה אפילו נאך ירידתו לנחל איתן, און אויב מען טרעפט דעם רוצח און ממילא טאקע אינה משנה. אמר רב אשי, כי הוינן בי רב פפי קשיא לן, מי אמר ריש לקיש הכי, והא איתמר ציפורים מצורע בהמות אינן נאסרין. ווען ווערט ציפורים מצורע אסור בהנאה? רבי יוחנן בשעת שחיטה, שמעון לקיש אומר בשעת לקיחה. ואמרינן מאי טעמא דרבי שמעון לקיש גמר קיחה קיחה מעגלה ערופה. עס קומט דא אויסעט אז ריש לקיש האלט אז ווען מען קויפט די ציפורים מצורע ווערט עס אסור בהנאה, ווייל ער לערנט עס א גזירה שווה פון עגלה ערופה, און עגלה ערופה וועט אויסקומען לויט ריש לקיש ווערט אסור בהנאה ווען מען קויפט עס נאך פאר רבי ינאי. עס קומט דאך אויסעט אז לויט ריש לקיש ווערט עגלה ערופה אסור די מינוט וואס מען purchase ט עס, איז אויב אזוי איז איז משנה היא משנה, איז עגלה ערופה איז א perfect example פון עפעס וואס איז completely אסור בהנאה, איז דאס א פראבלעם? אלא אמר רבי חייא אמר רבי יוחנן, עגלה ערופה אינה משנה. פיין, איז דארף מען גיין צו רבי יוחנן. איז אויב אזוי אוודאי לויט ריש האט מען דא דריי שיטות הקדושות, וואס איז דא זיין מיט דעם עגלה ערופה? לאמיר גיין על הסדר. עגלה ערופה שטייט אין די משנה אז דאס איז איינע פון די זאכן וואס זענען אסור בהנאה מחיים, און ממילא אויב דו שעכסט עס אזוי ווי א שור הנסקל, איז אויב דו שעכסט עס, איז דעמאלטס איז שחיטה שאינה ראויה לויט רבי שמעון און לויט די חכמים קעיר נישט וועגן שחיטה שאינה ראויה. איז האבן מיר דא דריי שיטות ווען א עגלה ערופה ווערט אסור בהנאה. אדער די ערשטע איז ריש לקיש ווען מען קויפט עס, וועגן דעם איז עגלה ערופה fit perfectly אין די משנה. די צווייטע איז רבי ינאי, ירידתו לנחל איתן, און לויט אים עט אויך שטימען די עגלה ערופה אין די משנה לאחר ירידתו לנחל איתן, און אויב מען טרעפט די רוצח נאר פאר ירידתו לנחל איתן תצא ותרעה בעדה נאכדעם שוין נישט. און די דריטע שיטה איז לויט רבי יוחנן, וואס רבי יוחנן זאגט אז אז עגלה ערופה ווערט קיינמאל נישט אסור בהנאה מחיים, און רבי יוחנן by the way האט שוין ארויסגעפליקט עפעס אין די משנה דעם פרה אדומה, און ממילא איז האט ער ארויסגענומען אויכעט די נעקסטע זאך. זאגט די הייליגע משנה שניים שלקחו פרה ובנה, so צוויי אירע קויפן, צוויי אידן גייען צום farmer, איינער קויפט א פרה, דער צווייטער קויפט דעם baby, און די הלכה איז, איזהו שלקח מהם ראשון, ישחט ראשון. ואם קדם השני זכה, אז מען טאר נישט ביידע טארן נישט געשאכטן ווערן די זעלבע טאג, ס'איז נישט א איסור גברא, I'm sorry פאר נוצן די ווערטער, ס'איז א איסור חפצא. דאס מיינט אז ס'איז נישט פשט אז דו טארסט נישט שעכטן אותו ואת בנו אין די זעלבע טאג, אותו ואת בנו טאר נישט געשאכטן ווערן דורך א איד אין די זעלבע טאג. און ממילא דארף די איז עס די farmer's job צו זאגן פאר פאר די פאר די לוקח שני, די לוקח ראשון דארף דיר גארנישט זאגן, אבער דארף זאגן פאר די לוקח שני, הארך מיך אויס, פלוני האט געקויפט א בהמה, יעצט again, אונז גיימיר זעהן, איך ווייס נישט צו ס'איז די נעקסטע משנה אבער ס'איז א משנה שפעטער, אז ער דארף עס נישט זאגן, ווייל ער דארף נישט חושש זיין אז מ'גייט זאגן די זעלבע טאג, אז זיי גייען ביידע שעכטן די זעלבע טאג. אבער בעצם אויב ביידע ווייסן איז זיכער אז די משנה געבט רעכט פאר דער וואס האט געקויפט קודם, דער וואס האט געקויפט קודם ער קען שעכטן ווען ער וויל, ער קען שעכטן היינט, און אבער למעשה אויב די צווייטע האט אים אויסגעכאפט איז too bad, יעצט קען שוין נישט די ערשטע שעכטן, נישט דא וואס צו טון, ווייל למעשה איז אזוי ס'איז מנהג. אמר רבי יוסף לענין דינא תנן, תנא, אם קדם השני הרי זה זריז ונשכר. זריז דלא עביד איסורא ונשכר דכח באיסורא, אז נישט נאר אם קדם השני איז זכר, נאר אם קדם השני איז ער א זריז ונשכר, וואס הייסט זריז? זריז דלא עביד איסורא, אז ער איז careful. יא. זאגט ער אזוי, ס'מיינט נישט די וועג, די שאלה איז וויאזוי מ'לערנט דא די זריז ונשכר. so וואס וואס ר' יוסף זאגט איז אז ס'שטייט דא א וויכטיגע הלכה, ס'שטייט אזוי, זריז דלא עביד איסורא ונשכר דכח באיסורא. ס'מיינט אזוי, ס'מיינט אזוי, ווען צוויי מענטשן קומען אין דין תורה און ביידע ווילן שעכטן, באקומט די ערשטע רעכט. פארוואס? ווייל ער האט געקויפט ערשט. אז אויב ער האט געקויפט ערשט און ער האט געקויפט עפעס וואס האט נישט, וואס האט נישט קיין שום limitations, איז דארפסטו אים געבן דאס, ער own ט basically א בהמה אן קיין limitations. ער own ט א בהמה וואס מ'קען שעכטן ווען מ'וויל, ווייל דאס האט ער געקויפט. דער צווייטער האט שוין געקויפט א בהמה נאכדעם וואס יענער האט געקויפט. און ממילא דו האסט שוין געקויפט א בהמה מיט די הבנה אז דו גייסט דארפן מאכן פלאץ פאר יענעם. און וועגן דעם ווען ביידע קומען פרעגן ווער ס'שעכט, באקומט דער ערשטער רעכט. אבער אויב דער צווייטער האט גע cheat די סיסטעם און האט נישט געפרעגט, איז דעמאלטס האט ער נישט געטון קיין איסור, און ער האט פלייש און מ'קען אים גארנישט טון. א צווייטער קען נישט קויפן פריער. אויב די צווייטער קויפט פריער איז ער ערשט. usually. זאגט די הייליגע משנה, לאמיר גיין, לאמיר אריינכאפן ביז די טרייבערס קומען אן. שחט פרה ואחר כך שני בניה. so, ער האט געשחט'ן די פרה, און נאכדעם צוויי פון אירע קינדער. סופג שמונים, באקומט ער צוויי מאל מלקות. איינס פאר יעדע קינד, ווייל ביידע איז אותו ואת בנו. שחט שני בניה ואחר כך שוחטה, האט ער, וואס אויב ער האט ערשט געשחט'ן די מאמע נאכדעם, זיי נאך, ערשט געשחט'ן די קינדער נאכדעם די מאמע, איז דעמאלטס ווען ער האט געשחט'ן די ערשטע ברודער האט ער נישט געטון קיין עבירה, געשחט'ן די צווייטע ברודער האט ער ווידער נישט געטון קיין עבירה, יעצט האט ער געשחט'ן די מאמע, יעצט איז ער עובר אבער נאר איינס, ווייל ווייל עס איז נאר איין מעשה פון שעכטן די מאמע. ואחר כך שוחטה, סופג ארבעים. שחטה ואת בתו ואת בת בתו. ער שעכט איר מיט איר טאכטער מיט איר אייניקל. יעצט סופג שמונים. פארוואס שמונים? איינס פאר די טאכטער, און איינס אותו ואת בנו, ווייל די טאכטער איז איר אייגענע זיידע, right? די טאכטער איז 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 די זעלבע צייט סיי א אותו און סיי א בנו, און ממילא איז איז א בו. שחטה ואת בת בתו. so ער שעכט ערשט די באבע, נאכדעם די אייניקל, ואחר כך שחט בתו, סופג ארבעים. פארוואס? ווייל ווען ער שעכט די באבע, check. שעכט די אייניקל, האט ער נאכנישט געטון קיין עבירה. ווייל מ'מעג שעכטן א באבע מיט א אייניקל די זעלבע טאג. ס'איז נישטא קיין אותו ואת בנו. יעצט האט ער מיט האט ער נאר געטון אבער איין מעשה. די מעשה פון שעכטן די פון שעכטן די טאכטער איז נאר איין מעשה, און אויף יענע מעשה באקומט ער מלקות. אבער ס'איז נאר ארבעה. סומכוס אמר משום ר' מאיר סופג שמונים אז לויט ר' מאיר באקומט ער צוויי sets מלקות. גמרא אמאי אותו ואת בנו אמר רחמנא ולא בנו ואותו, ווער זאגט בכלל מ'איז חייב אויב מ'שעכט ערשט די קינד, אפשר איז מען נאר חייב אותו נאכדעם ואת בנו, ווער זאגט אז את בנו ואותו איז חייב? די משנה נעמט אזוי אן, די גמרא פרעגט פארוואס, ווער זאגט? גמרא לא סלקא דעתך, דתניא אותו ואת בנו אין לי אלא אותו ואת בנו, אותו ואת אמו מנין, און מען טוט ערשט די קינד און נאכדעם די מאמע, וויאזוי ווייסטו מ'איז חייב כשאומר לא תשחטו הרי כעין שניים, הא כיצד, אחד השוחט את פרה ואחר השוחט את אמה, ואחד השוחט את בנה, שניים האחרונים חייבים. יא, אויב איינער שעכט, אויב איינער שעכט די טאכטער, און נאכדעם שעכט ער די מאמע, חייב. נאכדעם שעכט ער די טאכטער, איז ער אויכעט חייב. יא, אזוי ווי דאס אין ביידע cases מען חייב. זאגט מיר האי מיבעי ליה לגופיה. איז דארף מען דאך האבן דעם פסוק פון לא תשחטו לגופיה, די תורה זאל זאגן אז מען טאר נישט שעכטן אותו ואת בנו. איז אם כן אם כן לכתוב לא תשחט, מאי לא תשחטו, איז דאס קומט דאך זאגן אז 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 ס'איז דא די איסור איז איז across the board. גמרא ואכתי מיבעי ליה דכתב רחמנא לא תשחט הוה אמינא חד אין תרי לא, כתב רחמנא לא תשחטו איז ואפילו תרי, זאגט גמרא איך דארף עס האבן מיך צו זאגן אז מ'איז חייב אפילו מ'שעכט צוויי קינדער, נישט נאר אויב מ'שעכט א מאמע מיט איין קינד, לא תשחטו. אם זאגט גמרא אם כן אם כן יכתוב לא ישחטו, מאי לא תשחטו שמע מינה תרתי. אקעי. כ'בין נישט קלאר אין די חילוק צווישן די דקדוק פון ישחטו און תשחטו. אה I'm sorry, מסתם זיכער נישט גוט געלערנט די גמרא. אז די גמרא זאגט אז תרי מיינט נישט ער שעכט צוויי קינדער ווי איך האב געלערנט. תרי מיינט אז די הלכה פון די משנה וואס מען האט פריער געזען אז צוויי אירע איינער קויפט די מאמע און איינער קויפט די קינדער נאך אלץ דא א איסור. אה יעצט פארשטיי איך שוין יעצט פארשטיי איך שוין די גמרא. ווייל לא תשחטו רעדט די תורה צו די מענטשן צו די people. און די לא תשחטו מצד די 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 ת' זאגט איך איך זאג דיך. איך זאג דיך און איך זאג דיך. און מצד די ו' איז די זאגט איך צוויי אז ס'גייט ביידע וועגן. okay beautiful. די טרייבער איז נאכנישט דא, קען מען גיין ווייטער, וויפיל אזייגער איז? איך האב מורא די טרייבער קומט נישט אן. okay לאמיר זען. ווי דא א ברית? ניין איז אין קאלטער נישט געווען נעכטן ביי די שיעור אויך נישט, נעכטן נאכט. אבער דא זעט אויס ווי מען גייט א גאנצע. יא דו ווילסט גיין? מ'קען גיין. okay, זאגט די הייליגע גמרא. oh wow! ארי, ווי די ווי די דף היינט? אה, אונז זעמיר אין היינט? אה, ווי יאגט מען זיך? זאג מיר, שחטו ואת בתו ואת בת בתו. אמר ליה אביי לרב יוסף מאי טעמא דסומכוס וואס האלט מ'באקומט אכציג מלקות, אויב מ'שחט די טאכטער נאכדעם וואס מ'געשחט די מאמע מיט די מיט די אייניקל. קסבר סומכוס אכל שני זיתים שני זיתי חלב העלם אחד, חייב שתי חטאות. אה, so סומכוס האלט אז ווען דו טוסט איין פעולה, וואס אין די איין פעולה טוסטו בעצם איז דא צוויי צוויי שיעורים פון א עבירה, ס'איז meaning ס'איז די זעלבע עבירה, נאר ס'איז צוויי שיעורים, ווייל אויב ס'וואלט געווען צוויי אנדערע עבירות איז כולי עלמא מודה באקומט צוויי מלקות. אבער יא, אזוי ווי די משנה מלקות זאגט דארט, משה חיים האט עס געלערנט, משה חיים האט געמאכט א סיום אויף מלקות. יא, מלקות האסטו געלערנט? איז בעצם וואלסטו געדארפט באקומען א שער דארט פריער. okay, anyway, קומט יעצט א. איז יא, ער מעג מאכן א private פאר די משפחה. איז anyway, איז איז שטייט אין די גמרא מלקות שטייט די משנה אז יש חורש תלם אחד וחייב שמונה מלקות. יא, די גמרא האט דארט א גאנצע ליסט פון נאך 300 וואס מען וואלט געקענט דארט אריינלייגן. על כל פנים איז דאס איז כולי עלמא מודה ווייל דאס איז צוויי אנדערע שמות. אבער דא רעדט מען ווען ער איז אוכל שני זיתי חלב. ער עסט חלב, נאר ער עסט א ריזיגע שטיקל וואס בעצם ווען ער האט ווען א שררה אינצווישן וואלט ער באקומען דאס. איז איז סובר סומכוס אכל שני זיתי חלב בהעלם אחד חייב שתי חטאות. ובדין הוא דלשמעינן בעלמא. בעצם וואלט געדארפט שטיין א משנה בכלל ווי סומכוס זאגט די הלכה אז אויב איינער איז אוכל שני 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 זיתי חלב איז ער חייב שמונים. והאי דקא משמע לן בהא להודיעך כחא דרבנן דווקא אויף די גופים מחולקים פטור רבנן ווייל דא בעצם איז עס נישט אזוי ווי איינער וואס איז חורש שור וחמור יחדיו א שדה פון כלאים אויף שבת פארוואס ווייל נישט שבת ווייל שבת איז מיתה אויף יום כיפור פארוואס ווייל ווייל דארט איז כולי עלמא מודה אזוי ווי איך האב געזאגט עס איז אנדערע עבירות דא אויס וועסט בנוי איז די זעלבע עבירה ווען דו שעכטסט צוויי קינדער איינס נאכן צווייטן איז די זעלבע עבירה ס'איז ביידע אותו ואת בנו ס'איז אין אין א וועג איז עס דומה צו די גמרא וויל עס מדמה זיין צו שני זיתי חלב זאגט די גמרא אבער דא דא פארוואס שטייט עס דא פארוואס שטייט נישט די אלגעמיינע חידוש פון שני זיתי חלב דאס איז בעצם א ריזיגע חידוש if you gonna think about it צו זאגן מען באקומט שמונה אויף צוויי זיתי חלב איז א tremendous חידוש ווייל טראכט אריין ווען די תורה זאגט איך טאר נישט עסן קיין חזיר אדער חלב for that matter יא איז יעצט ווען איך עס א sandwich יא איך עס א שטיקל חזיר און די די sandwich האט וויפיל זיתים לאמיר זאגן פיר זיתים יא ס'האט פיר כזיתים בשר פון חזיר יעצט איך בין עובר פיר אנדערע עבירות? לכאורה ביסטו עובר איין עבירה פון עסן חזיר. און און ממילא אפילו איז דא דא פיר מינימום שיעורים וואס פאר יעדע שיעור באזונדער וואלסטו געקענט באקומען מלקות, אבער למעשה איך האב געגעסן איינמאל חזיר. וועגן דעם זאגן די רבנן אז דו באקומסט איינמאל מלקות. סומכוס זאגט אז פאר יעדע מינימום שיעור וואס technically איך וואלט געקענט אפטיילן, טייל איך עס אפ. און וועגן דעם וועסטו באקומען פיר מאל מלקות. יעצט, וואס? ניין! אן קיין שררה אינצווישן. אן קיין שררה אינצווישן. ניין. ווען ס'איז דא א שררה אינצווישן איז די רבנן מודה. יא, אוי, דאס איז אויך א משנה אין מכות. יא, האומר אל תשתה אל תשתה נזיר, די גמרא גיבט אפאר דוגמאות. יא, איז דאס איז, על כל פנים, זאגט די גמרא פארוואס שטייט עס דא? ווייל דא וואלט געווען א צד אז אפילו די רבנן זענען מודה צו סומכוס ווייל ס'איז צוויי אנדערע גופים, ס'איז דא ס'איז דא איין בנוי איז דא נאך א בנוי, און ממילא ס'איז צוויי אנדערע פעולות, כזית החלב איז איין גרויסע שטיקל ham, איז דער איין גרויסע שטיקל צו זאגן אז דו האסט יעצט געקייט אויף די רעכטע זייט יעצט געקייט אויף די לינקע זייט ביסטו חייב שמונים, דאס איז פשוט אז די רבנן דינגען זיך, אבער צוויי אנדערע בהמות, דאס איז דא סאך מער מקום צו זאגן אז די רבנן זאלן מודה זיין צו סומכוס. אף על גב דגוף מחולקים פטור רבנן. אוי דילמא זאגט די גמרא, קסבר סומכוס, אויך שני זיי זיך אלע בן אחד איינער חייב אלא אחת. והכא היינו טעמא, הואיל וגופין מחולקים. איך האב נישט געזען די גמרא זאגט עס אלס אן איבעיא. אה, אמר ליה אביי לרב יוסף, beautiful, איך האב נישט געכאפט. דאס וואס אונז רעד מיר דא, דאס גופא איז אביי וואס אביי וויל וויסן פון ר' יוסף. וואס האלט סומכוס אלגעמיין? האלט סומכוס בעצם די זעלבע הלכה ווי דא, אז יעדע מאל איינער עסט שני זיתי חלב באקומט ער שמונים, און די סיבה פארוואס ס'שטייט דא, איך וויל דיך זאגן די חידוש פון די רבנן, אז אפילו גופין מחולקים און נאכאלץ באקומט מען נאר איין מלקות, אדער אדער meaning ס'איז גופין מחולקים נישט מצד די מאמע, ווייל די מאמע איז איין פעולה פון שניידן, אבער די גופין מחולקים האבן זיך געטון פארדעם, אדער ניין, אדער האלט סומכוס טאקע נאר דא און ביי חלב וואלט ער וואלט ער געזאגט אז מען באקומט, אזוי פרעגט אביי פאר זיין רבי. okay. אמר ליה, אין. קסבר אכל שני כזיתי חלב בהעלם אחד חייב שתי חטאות. אז ער האלט אז מען באקומט טאקע שתי חטאות, מען באקומט נאר נאר ביי זיתי חלב באקומט ער נאר נאר ניין, באקומט טאקע שתי חטאות. אין קסבר אכל שני כזיתי חלב בהעלם אחד חייב שתי חטאות. ממאי? מדתנן הזורע כלאים. יא, הזורע כלאים כלאים. ער האט צוויי מאל איינגעזייט כלאים, איז ער לוקה, מאי לוקה? אילימא לוקה אחת פשיטא, וואס הייסט ער באקומט מלקות? ער איז זורע געווען כלאים. ועוד, מאי כלאים כלאים? וואס מיינט כלאים כלאים? אלא פשיטא שני מלקות, אז איינער האט זורע געווען כלאים, און נאכדעם האט ער נאכאמאל זורע געווען כלאים בהעלם אחד, איז ער היות ער האט געטון צוויי צוויי זריעות, איז ער חייב צוויי מלקות, במאי עסקינן? אילימא בזה אחר זה בשתי התראות, אויב ס'איז ווען דא דא צוויי התראות תנינא, ס'איז די משנה וואס מ'האט פריער גערעדט, וואס משה חיים האט נעכטן געלערנט, נזיר שהיה שותה יין כל היום אינו חייב אלא אחת, אמרו לו אל תשתה והוא שותה, אל תשתה והוא שותה, חייב כל אחת ואחת. עס קען נישט זיין בהעלם אחד. I'm sorry, ס'קען נישט זיין בשתי העלמות, ווען בשתי העלמות אפילו די רבנן זענען מודה אז ער איז חייב שתיים. אלא פשיטא בבת אחת, ובהתראה אחת. מאן אילימא רבנן דפליגי עליה דסומכוס קאן דאך נישט זיין. השתא מאי התם דגופין מחולקין פטור רבנן, הכא לא כל שכן. אלא לאו סומכוס היא. און ממילא האסטו א משנה ווי סומכוס זאגט אז הזורע כלאים כלאים איז חייב שתיים. בהעלם אחד. איז די רבנן פארשטייט זיך זענען חולק. אבער סומכוס האלט אז הזורע כלאים כלאים איז חייב שתיים. שמונים. ווייל ער האלט כל התורה כולה אז יעדע מאל איינער טוט any צוויי שיעורים איז אויף יעדע שיעור איז אזוי ווי נאך א עבירה באקומט ער מלקות באזונדער. אמרו לו. לעולם רבנן. ומילתא כורך כמשמע לן. דאיכא תרי גווני כלאים. אז ס'איז דא צוויי מיני כלאים. אז נישט meaning אויב דו האסט געמאכט איין כלאים און נאכדעם האסטו געמאכט א צווייטע מין כלאים פון די אנדערע מינים איז דעמאלטס וועסטו זיין חייב לאפוקי מדרבי יאשיה דאמר רבי יאשיה אז מ'איז נאר חייב עד שיזרע חיטה ושעורה וחרצן במפולת יד קא משמע לן דכי זרע חיטה וחרצן ושעורה וחרצן נמי מיחייב אז רבי יאשיה האלט אז מ'איז נאר חייב אויף זריעת כלאים ווען איינער מאכט חיטים ושעורה וחרצן, חרצן איז כלאי כרם. חרצן איז אויס, ניין, ניין, חרצן איז טרויבן, seeds פון טרויבן. איז, איז רבי יאשיה האלט אז מ'איז נאר חייב, דאס איז גייט אריין אין די גרויסע מחלוקת רבי יונתן און רבי יאשיה, okay, וואס, אז עס שטייט, וואס? די טרייבער איז אנגעקומען זייער שפעט היינט, און יעצט געט ער א attitude, אבער, פיין. איז לויט רבי, איז לויט רבי יאשיה איז מען נאר חייב אויב מען האט געמאכט אלע כלאים צוזאמען, אבער לויט לויט די חולקים אויף רבי יאשיה איז דא צוויי מיני כלאים, so אויב דו האסט זורע געווען חיטים מיט טרויבן, און נאכדעם האסטו, נישט אדער, און נאכדעם האסטו זורע געווען שעורים און טרויבן, איז דעמאלטס האסטו דא געטון צוויי באזונדערע פעולות פון זריעת כלאי כרם, און ממילא ביסטו ביסטו חייב צוויי sets מלקות, לויט רבי יאשיה ביסטו נישט חייב בכלל מלקות, ווייל האסט נישט דא איינגעפלאנצט קיין דאס. ושלום.